Voilà, assalamu alaikum, assalamu alaikum à nos fidèles téléspectateurs qui nous suivent toujours sur notre TV Guido Jama Production. Donc, haray hiɗen ɗo hannde, Ba Alpha no invité no en ɗo e Ñaandi Night Club. Haray toujours kadi, haray jokke men ndaaron fii on faamu ko no woni e feƴƴude ka soirée nder ga. En yahay fuɗɗoren interview ji ɗi. En fotti ɗo kadi e fans jo Ba Alpha. So on nani wo ko 100% fanjo makko. Holli men seede ko a fanjo Ba Alpha, jonni men gorge musique makko gooto, mo yimi gooto. Ko on ɗon pet mi faala a jonna, parce que ko a fanjo à 100%. O inni mi yanganto, mi yanganto, mi yanganto ko jon jikke yangante. Fabelan, donc mi faami e Ba Alpha ko jon jikke. D'accord. D'accord. Men yiɗo ha ka en men ari ɗo. Ko addi men ɗo ko nasama kala. D'accord. Ko sabu Ba Alpha woni ko addi men ɗo ko. No, donc no vraiment no mi yiri ɗo non actuellement ɗo feƴƴi no labira. Haray ko mi toroto fans ɓe Ba Alpha ɓen fop ko yo ɓeydu wallitagol, ɓeyda jonnindirgol juuɗe, immina artiste jo amen on, culture Fouta on, wakkilo, waɗa fow dal, hara e fuy wopitaali. Parce que so a yehi a windi ka para ma cikkoɗa. Menen fof so ande so yimɓe ɗo woni ɓaawo makko, ko ɗuuɗi men yi'e makko, ko ɗum waɗi si men yewtiri ɓaawo makko. Ene, fii Ba Alpha on ka naɓu ma o yahay? Ka naɓi mo mi yahay. Est-ce que ɗa abonné ka chaîne makko YouTube? Lan ka chaîne makko YouTube. Est-ce que ɗa partage ude? Lan partage ude. Lan ka groupe makko WhatsApp. D'accord. Lan ton. Ko honno wiyeteɗa? Innde nden tigi tigi ko Mamadou Amirou Bari. Faami ko ma Maali. Maali. Maali gooto gaynay. Gooto gaynay. Merci beaucoup. Bonne soirée.